Hello family members khan, sob manu ke bhal ase koina hope kuri ase. Moi tu koile apni khan sob manu jani na thakibo pare, na jani na thakibo pare. Moi tu like ekta YouTube channel moi bi ekta cholai thakise, Konyak Boy koina. Ekta ekla nohoi, Mister James Konyak koina bi thakise. Hoile bi moi la account tu tai nijo enaka ki hoise bi najane. Moi manu la video hala bi nohoi, enaka bia hoi jai thake. And tai ke upload kuribo napare, upload kuribo napare, enaka bia hoi thake. Etu karne moi media te na pongji na olop deri hoi jaise. Hoile bi moi aji moi la sathi khan para bishi manu para kile apni tu enaka video charise, video charise ena koi thake. Etu karne moi aji bi ek bar try kuribo koina aro bi ek bar ahina ase. Etu karne kiman jun para etu moi la video sai, sob manu na phauri na ek bar like kuribi, subscribe kuri kena moi ke bi age te ena ek bar loi jaibi de koina apni khan ke khata para ekta request kura ase. Kile means moi YouTube te kile eman mon de hoile toh, hoi, Isor para moi khan ke na dibo pare, dibo pare, hoile bi moi la poila te bi koise, moi la aim in life tu like enaka ekta thakise, YouTuber ekta, Indian Army ekta, duita te moi point kurina thakise. Etia tak moi la bhabana te etu karne moi aji bi apni khan la osor te ene ek bar ahi sabo koina enaka ahi ase. To kiman jun ba sai, etia moi koa nisna subscribe ek bar kuri, like kuri na ekjon jon ke ek bar share kuribi de koina apni khan ke khata para enaka request kura ase. Kile means like manu nisna hodai day by day, day by day, aji bi, kali bi, kali bi enaka video upload kuri naparu. Kile means like moikhan as a student ekta howa para hodai apni khan la osor te na video na pongjabo naparibo. Moi la video tu kile hoile tu ki la type ahibo koile tu najane, moikhan bi kobo napare na. Hoile bi moi tu like olop comedy type te na, comedy type te olop khushi pa la prank khan te enaka comedy jokes mara khan la te olop interest hua etu type ekta ase. Etu karne moi para tak kisim kisim ki ki la video hoile bi moi anibo de para tak apni khan la osor te try kuribo. Etu karne kiman jun etu moi la video sai na phauri kena ek bar apni khan la morom para moi apni khan la support lage. Etu karne moi la YouTube channel te kiman jun ba sai apni la sathi khan, family members khan ke bi share kurina morom para etu ke ek bar subscribe kuri dibi de koina ek bar koi kena enaka moi ke bi ek bar enaka subscriber olop uthai dibi koina apni khan ke khata para enaka request kura ase. Etu tu moi la notun YouTube video ekta ase, etu karne moi apni khan ke khata para enaka pongjai di ase. Thank you so much for watching my video. Next video te kinaka ahibo apni khan rukhi thakibi dei. Bye.